Bonzour tou dimoun, e bonzour tou bann manm FPAC e nou premye antite ki pou avek nou bomaten. Mon le swet tou dimoun labyenveni pou swiv nou sesyon travay pou ozordi, ki pou dire pandan sa lazournen. Nou lentansyon se pou ale ziska apepre 4 er apremidi, so i ava fer 3 zour ke nou'n travay ase konsistan pou kouver bann diferan antite ki dan rapor Oditer Zeneral, e sa i rapor Oditer Zeneral pou peryod 2020. Sa ki mon le dir, se ki nou'n apresye bann antite ki'n vini ziska la, zot partisipasyon e zot desizyon pou asire ki nou ganny bann lenformasyon ki neseser pandan ki nou pe fer nou travay. E nou swete ki okour lazournen osi nou ava ganny menm kalite korperasyon avek tou bann antite ki vini. Mon krwar nou'n fer ase lentrodiksyon lo FPAC, lo kwa ki son rol. Selman kourtwazi i oblize ki mon entrodwir bann manm FPAC avek delegasyon ki pou avek nou bomaten. Ozordi nou pou annan Social Workers Council, e ki pe ganny reprezante par son chairperson of sa council, Madanm Sheila Mohideen. Madanm Mohideen, byenveni kot Lasanble Nasyonal e byenveni avek nou kot FPAC pou swiv sa sesyon. FPAC i konpoze set manm, i annan mwan menm, Sebastien Pillay, ki chairperson. Mon annan Onorab Terence Mondon, mon annan Onorab Churchill Gill, Onorab Georges Romain, Onorab Richard Labrosse, Onorab Sandy Arissol e Onorab Karl Gabriel. Nou ganny asiste dan travay ki nou fer avek Oditer Zeneral, Msye Gamini Herath. Nou annan de staff Lasanble ki travay avek nou. Ler mon dir de staff, nou annan Deputy Clerk Lasanble ki clerk nou komite, Manmzel Alexandria Faure, nou annan Manmzel Sherry Rangasamy ki sekreter avek nou komite. Nou annan prezans pandan sa bann hearings avek nou, de teknisyen ki la pe travay avek nou. E zot la pou asire ki bann eleman teknik an se ki konsern difizyon e retransmet bann sesyon i pas byen. Avan nou konmanse, Madanm Mohideen, i annan en prosedir ki nou fer an relasyon avek tou dimoun ki prezant zot lekor kot FPAC. Mon ava demann Manmzel Rangasamy pou fer sa prosedir avan nou konmanse. I do swear. I do swear. That I will tell the truth. That I will tell the truth. The whole truth. The whole truth. And nothing but the truth. And nothing but the truth. So help me God. So help me God. Mersi bokou, Madanm Mohideen, mon pran plas. Mon ava, avan mon donn ou loportinite pou koze, mon pou zis enform ou bomaten ki mannyer nou'n striktir FPAC pou sa sesyon Lasanble. So sa i sa setyenm sesyon Lasanble, sizyenm Lasanble ti sizyenm sesyon Lasanble. Se ki nou pe eseye pou anmenn plis kapasite parmi bann manm FPAC. Se alor ki bann manm i ganny loportinite pou zot lead bann sesyon kestyon avek bann antite ki vin devan zot. Sesyon kestyon ozordi pou ganny lead par Onorab Richard Labrosse. Petet, vi ki Social Workers Council i pa en antite ki labitid i vin devan FPAC, mon pou donn ou loportinite, Madanm Mohideen, pou fer en pti lentrodiksyon bref lo Social Workers Council, ki son rol, apre nou ava al dan nou sesyon kestyon. Madanm Mohideen? Met ou non, ou met ou non. OK. Bonzour tou dimoun, bonzour tou bann onorab, Chairman, thank you for giving me sa loportinite pou fer sa lentrodiksyon. Social Workers Council i en regulatory body. Son rol se pou fer sir ki tou bann travayer social worker ki pe practice, zot annan konpetans. Petet i fonksyonn en pti pe parey avek Nursing Council ki fer sir ki tou nurse ki vin en nurse i bezwen annan konpetans pou practice, osi parey Medical Council. So Social Workers Council i parey, e osi any training ki ganny devlope dan pei, i pas kot nou, pou nou vwar, pou nou fer sir ki sa training i in line avek sa servis ki nou le delivre. E osi, Si i annan bann cases of malpractice, i ganny raporte avek council, e la i annan en travay ki ganny fer pour nou etablir rezon malpractice, annan de ler petet sa dimoun i bezwen empowerment, e si i bezwen annan lezot konsekans la, council i fer sa. Rol council i tre enportan, akoz nou viv dan en pei Sesel kot social work pa tro byen ganny konpran, e en bon pe dimoun ki annan de ler napa konpetans, zot krwar zot kapab fer social work. Actually, en kantite problenm ki nou pe gannyen dan landscape Sesel avek en pe social issue, se akoz dimoun ki pa konpetans ki pe fer social work. E se sa ki letan mon ti vini o komansman lannen, swa, wi, komansman lannen, ouswa late last year, kot nou ti pe koz lo Bidze, kot mon ti dir i annan en rezon pour nou reviz en pti pe Lalwa, akoz Lalwa i permet nou zis pour nou regulate social workers, i pa donn nou permisyon pour nou regulate social work. So, en dimoun i kapab fer social work anba en lot profesyon, e la nou, nou kapab advise, nou kapab ekrir zot, donn zot advice, me selman nou pa kapab pran okenn aksyon. So, sa en pti pe Social Workers Council, Chairman. Mersi bokou. Mon krwar sa i en lenformasyon enportan, i en komanter vreman enportan ki ou'n fer vizavi rol Social Workers Council, e mon asire ki bann manm Lasanble ki la, apard bann manm FPAC, zot osi bann manm Lasanble ki annan en distrik, zot annan en rol pour zwe, e i ava up to bann lezislater pour pran bann desizyon neseser, si i annan bann rekonfigirasyon dan Lalwa ki bezwen ganny fer pour permet sa konsey fer son travay an relasyon avek, parey ou'n dir, regulate travay pa zis social worker, me bann travay ki annan pour fer ek social work. E nou note e nou pran tre serye ou konsern ki serten problenm sosyal i kapab ganny koze par probableman dimoun ki kapab annan en bon lentansyon, me ki vreman napa sa konpetans oubyen sa kalifikasyon pour fer sa travay social worker, e petet sa ava meyer ki nou annan en sistenm kot sa bann dimoun i ava ganny en serten lankadreman, probableman ki ava ganny prepare par Social Workers Council, ki ava permet konsey ed sa bann dimoun ki annan sa bon lentansyon devlop sa konpetans e travay. Parey nou dir, si en dimoun i annan en bon leker pour fer en keksoz, sa deza i en bon komansman, me petet zot bezwen serten zouti, serten bagaz. Avek sa, mon pou pas laparol avek Onorab Labrosse, ki ava kontinyen nou sesyon, e mon demann Onorab Labrosse pour konmans avek son bann kestyon. Onorab Labrosse. Mersi, Msye Chair. Bonzour tou dimoun ki alekout. Bonzour, Miss Sheila. Msye Chair, Miss Sheila i enn mon past teacher. E mon pa bezwen pran privilez pour li war en ansyen etidyan pour vin demann de kestyon ozordi. Actually, mon tre proud, Onorab. OK, Miss Sheila, pour konmanse, avan zis pour met dan perspektiv nou bann kestyon ki pe vini. Sa i en rapor oditer ki ti sorti pandan peryod 2018 ziska Desanm 2019, kot bann matters in ganny kominike avek, ti ganny kominike avek Council. Mon mazinen sa chairperson outgoing, akoz mon war i dir i annan en exit meeting ki ti ganny fer le 6 Avril 2021. So, nou pou konmans direk ek bann kestyon. Mon premye kestyon i sitiye lo paz 92, 2.2, kot la i koz lo non-remittance of income tax and pension contribution. Dapre rapor Oditer Zeneral ki'n fer, in fer resorti ki premye 3 mwan 2018, ti napa okenn income tax ki ti pe ganny tire lo kontribisyon, mon krwar sa i lo lapey Rezistrar. Kekfwa si ou ti kapab donn nou en pti pe detay kwa ki'n fer sa pti defayans. OK, petet mon ava zis... Bon, Madanm Mohideen, ou'n fini, Onorab? Mersi. Madanm Mohideen. OK, mersi, Chairman. Kekfwa zis mon a fer en pti summary pour nou konpran konteks. Letan mon vin dan Council 2017, 2018, Council i en group of councillor, apre i ti annan en registrar ki ti konmanse ti on a part-time basis, apre la nou ti ganny en full-time. E Council, i sa son management, i zis sa dimoun. E sa dimoun i ekspekte fer tou keksoz, i ekspekte fer HR, i ekspekte fer finans, e osi tou sa lezot travay ki mon'n koz lo la ki Council i sipoze fer. E letan mon'n vin chairman, i annan serten travay ki nou ti pe fer e nou'n vwar pour dir ti annan febles dan lo kote finans. Akoz sa dimoun ki ti la konman registrar, i ti annan en kantite konpetans, i ti annan en degre dan social work, so i ti annan konpetans dan social work, me pa neseserman annan konpetans dan finans. E mon kapab petet, tou sa bann pwen ki ou'n war in leve dan rapor oditer i konekte. I konekte akoz sa dimoun ki ti pe fer sa travay i napa konpetans pour fer travay. So, an premye, Onorab Richard, se sa tax avek sa pension fund in ganny tire from son saler. Nou ti tire nou. Se sa remittance ki pa ti ankor fer. E sa remittance i en travay ki li ti sipoze fer pour fer sir i ganny remit, me selman i pa'n fer. E ou pou vwar apre, si nou kontinyen, dan 2.4, i annan en issue of overpayment of salary. En? So, at some point, nou'n vwar ki pour dir ki sa registrar pa ti pe kapab delivre sa travay. Alor, i annan en, i pa ti pe kapab pa delivre tou travay, en, i ti pe fer son bout ki annan pour fer avek social work, e ase byen, me selman sa bout finans i pa ti kapab. E nou ti pe vwar ki i pe fer, i pe annan bann risk finans ki ti pe arive, alor se la ki nou ti deside ki i best ki i exit from the council. Me selman in terms of ou kestyon, sa in fini resolve, mon'n fini ganny lenstriksyon, akoz apre ki ti annan exit of the registrar, Ministry of Finance took over tou nou finans, e la mwan mon'n donn lenstriksyon finans pour fer sa remittance, e this is resolved. Se en keksoz ki nou pe remarke, se ki nou pe vwar i annan bokou accounting officers ki, depi lannen pase, nou pe vwar sa. E pandan mon leksperyans dan FPAC, e Onorab Mondon e Onorab Gill osi, nou'n rankontre sa. Kot ou ganny ou bann accounting officers ki konpetan dan sa domenn spesifik ki sa antite i bezwen al ladan. Savedir si en antite i annan pour fer avek, mon pa konnen mwan, zis konman en legzanp, pour manage bann parks and gardens, i pou sharp lo la. Sa dimoun pou fer sa byen. I tre konpetan, i konn tou son zafer. Be apre, i annan en lot kote, kot i annan en kantite bann eleman procurement, i annan bann eleman ki souvandfwa zot rely en kantite lo zot bann staff accounts, zot bann staff kontrol finansyel. Mon krwar osi i neseser ki, par egzanp, dan bann sirkonstans kot nou pou annan bann antite parey Social Workers Council ki pou fer registration of bann dimoun, i pou bezwen annan en travay pour ler nou pran en dimoun pour osi ed li devlop sa konpetans pour kapab fer serten travay finansyel. Going forward, eski la, malgre ki Minister Finans ki pe fer sa pour zot, mon krwar i byen. Me si dan lefitir zot deside elarzi sa manda ki zot annan e pour provide petet training, bann keksoz koumsa, mon krwar i ava neseser osi pour regard dan training sa bann dimoun ki pou vin sa sort of accounting officer, pour li annan sa konpetans osi, pour devlop serten abilite ki i pa pou fer tou keksoz, i ava annan en lot dimoun ki fer, me i ava konpran ler i pe war en dokiman vin devan li, par egzanp, en management letter ki vin kot li, sorti kot Oditer Zeneral, i pe demann serten queries, i a konnen ki mannyer pour adres sa bann queries. Eski sa en keksoz ki zot in mazin lo la, si zot le elarzi rol e manda sa konsey? Thank you, Mr Chairman. Actually, mon krwar an se moman la, pour le moman, nou annan sa ki mon pou apel en formula ki pe marse. Ki mannyer lalwa i ganny ekri, ou bezwen annan en registrar. E travay sa registrar, i annan bokou pour fer avek core business of council, which is social work. E actually, letan registrar in sorti, in pran nou bokou letan pour nou ganny en dimoun pour ranplase. Nou fek kapab ranplas li lannen pase. E pour bokou letan, council in fonksyonnen avek zis son councillors. E mwan, mon'n vwar mwan konman chairperson, mon'n bezwen petet osi fer serten travay management ki dapre governance ou pa sipoze fer. Me selman given lenportans council, ou pa kapab anpes council fonksyonnen. Pour mwan, i annan en gran lenportans in terms of making sure ki bann dimoun ki pe practice social work i annan sa konpetans. So, ki nou'n fer la, i annan serten dokiman ki mon'n anmennen ki osi en keksoz ki nou pa ti pe fer, se sa rekonsilyasyon. I pa ti pe fer rekonsilyasyon akoz i pa kapab fer rekonsilyasyon. So, ki desizyon mwan mon ti fer, Mon'n analiz, mon'n donn zot rikord, mon'n analiz tou bann spending ki'n ganny fer dan 2017, tou sa ki'n ganny fer dan 2018, obviously, mwan osi mon pa en accountant. E letan mon'n vwar ki ti napa okenn larzan ki manke, me selman ki ti annan se nou pa pe adhere to bann financial regulations ki nou ti sipoze adhere. I had a meeting with the Ministry of Finance, e ki nou ti fer, nou ti frame sa bank account ki kot MCB, e apre zot pou vwar, depi ki sa bank account in close, si zot pe get bann rapor from oditer, napa anomali ankor. Sa anomali in pandan sa letan kot konmsi gouvernman li lentansyon ti bon, i ti pe donn nou en bank account akoz council i sipoze reste autonomous. E letan ou annan ou bank account ki ou zer ou fonksyon avek ou finans, i donn ou plis lotonomi. Me selman mwan mon'n vwar ki sa formula pa ti pe marse, i pou difisil pour nou ganny en registrar ki bon dan procurement, ki bon dan finans, ki bon dan HR, ki bon dan administration e ki osi bon dan core business. So, ki desizyon nou pe fer, se avek negosyasyon ki nou'n fer kot finans, se sa dimoun ki fer finance kot social services, i donn nou sipor. E pour mwan sa pe mars tre byen. E tou bann anomali ki nou'n anrezistre pandan sa peryod odit, mon pa pe ekspekte sa pou repeat letan nou pou ganny sa nouvo rapor odit. So, i annan serten keksoz ki rapor oditer i pe dir persist, par egzanp, i pe dir ek nou 2017 nou pa'n fer rekonsilyasyon. Efektivman, nou pral lo la en pti kou akoz Onorab Labrosse pou pran sa. So, prezan i a ganny sans mansyonn bann dokiman pour nou provide avek li. OK, Onorab Labrosse. Mersi. OK, mersi, Msye Chair. Bon, ler mon pe ekout, avan mon al lo mon kestyon, Msye Chair, konmsi sa konsil, mon krwar nou merit en bon pe, konmsi merit annan en pti pe led avek li pour li kapab organiz li en pti pe pli byen. Sirtou ler mon pe ekout bann zafer finans ki vin avek, kekfwa la nou pe koz menm pa, en. OK, mon pou kontinyen avek mon kestyon, ou'n donn mwan detay lo readiness, i OK. Apre osi, ou'n koz en pti pe an bref lo sa zafer overpayment of salaries. Sa resolve, everything paid, dokiman fini ganny donnen avek chairman. Savedir tou larzan fini ganny rekonnet. Resolved. Yeah. OK, all right. So, zis pour fer referans avek sa, nou'n resevwar dokiman from Social Workers Council ozordi ki montre ki sa overpayment ki ti pe ganny fer, in ganny refunded, in ganny settled, i annan bann resi e bann record ki konsey in garde regarding sa, ki nou ava fer Oditer Zeneral osi gannyen avan ki nou ale. Mon krwar i annan en travay ki'n ganny fer following sa rapor pour follow up e pour deal ek sa sitiasyon. So, pour sa, mon remersi Madanm Mohideen pour zefor ki zot in mete pour tir sa lo zot, si ou kapab apel sa, lo zot ledger. Yes. Mersi. Onorab Labrosse, ou kontinyen? Wi. Apre ou'n osi fer resorti ki sa kont MCB in fini fermen. Fini fermen. So, savedir la zot cash book, mannyer i ete? Actually, tou bann dokiman finans, tou bann tranzaksyon finans an se moman pe ganny fer par financial controller at Social Services. So, tou keksoz. Nepli annan sa kont labank, sa osi mon'n fini donn dokiman. Ou ava vwar ki, les mwan zis tcheke, dapre dokiman ki mon'n anmennen, kont ti fermen le 11 Avril 2018. Onorab Arissol, donn li sa dokiman. OK. Selman, en keksoz ki prezan nou bezwen gete, se eski prosedir prezan pour zot kapab ganny akse avek zot finansman. Parfwa i annan serten prosedir ki pas dan sistenm gouvernman li menm, i pran letan. Eski ou santi la pour le moman tou keksoz i seamless? Pour le moman, actually, sa dimoun ki kot sa FC ki council i travay avek, mon vwar li tre efficient. E pour le moman, mon pa pe, konmsi napa okenn difikilte ki nou pe gannyen. Be mon ava reflesir lo sa pwen ki ou'n dir, si council i pou elarzi, son manda pou elarzi, i vedir ki nou osi nou pou bezwen regard lalwa, e petet dan council, instead of having zis en registrar, nou kapab annan en registrar avek en support. Me selman pour le moman, napa okenn difikilte pour nou ganny access ek finans pour nou delivre nou travay. Mersi bokou, Madanm Mohideen. Onorab Labrosse. OK, mon kontinyen. Osi, Madanm Mohideen, kekfwa la osi, si ou ti kapab donn nou en pti pe leklersisman lo 3.6, kot sa bann 10 peyman ti ganny fer lo en lavaler total 75 107 roupi. E oditer in fer resorti ki zot pa'n zanmen vwar bann invoice orizinal. Kekfwa lo sa kote, ki travay ki'n ganny fer lo sa? Mersi, Onorab. Madanm Mohideen. OK, ki travay nou'n ganny fer, mwan konman chairperson, mon krwar, letan i annan bann anomali koumsa, premye keksoz ou bezwen fer se ki i napa fraud, en? Akoz si i annan non-adherence to financial regulation, i still mal, me selman ou kapab korize. Si i annan fraud, i something else. So, mon'n fer mon analysis, mon'n regard tou tranzaksyon ki'n pase an 2016, sorry, 2017, e tou tranzaksyon ki'n pase dan 2018. Tou tranzaksyon i en tranzaksyon council, OK? Par egzanp, i annan bann bil elektrik ki'n peye, bann internet ki'n peye, ek bann rent. E letan nou ti pe vwar ki, parey mon'n dir, ki i annan serten keksoz kanmenm ou pe demande pour ganny fer, i pe sey fer, kot napa kapasite, ou bezwen rod solisyon. E sa solisyon se sa closure of the account. Me selman si FPAC i santi ki we need to do a thorough reconciliations of the two years, zis pour reasir zot, sa nou kapab regarde, ma fer sir nou ganny en pe finans, e sa i a ganny fer, me selman mwan mon kapab donn garanti ki tou bann financial transaction ki lo statement in al bann depans council. Par egzanp, i annan bann, nou ti fek pe konmans set up lofis, i annan bann furniture ki nou ti bezwen, i annan bann peyman allowances pour bann board members ki'n ganny fer, e sa mon kapab donn lasirans ki mon pa vwar okenn larzan manke, me selman in annan serten non-adherence to bann financial regulations. Sa mon okouran. E that's why, parey mon'n dir, nou'n bezwen rod solisyon. E the best solution se enn, ferm kont e osi nou ti, parey mon'n dir, diskit ek registrar e fer demars pour nou ganny en dimoun ki en pti pe pli kapab delivre sa travay ki nou ti ava anvi fer. Petet lo nou kote ki petet nou pou demann ou pou fer, akoz i annan Oditer Zeneral in flag sa, i ava neseser ki zot prepar serten dokiman pour montre ki mannyer zot in pa fer rekonsilyasyon, me ki zot in etabli tou bann keksoz ki'n ganny aste. Akoz si pou annan procurement ki'n ganny fer, sa procurement pou bezwen swiv serten prosedir ki annan an plas. E si sa pa'n swiv sa bann prosedir, definitivman, parey ou'n dir, pou non-aderans avek bann regilasyon ki annan an plas. Sa ki nou a demann ou pou fer, se annan sa bann lenformasyon, koumsa ler ou ava resevwar, akoz i pou kontinyen remonte, si sa sonm pa ganny dealt avek par Oditer Zeneral, konmsi i pa ganny klersi. Akoz management response ki nou annan la lo rapor, i dir, "The invoices were not located by the council, and further attempts would be made to obtain copies from relevant companies or the statement of account." Nou ava fer sir ki letan oditer i vin fer sa next audit, akoz sa i en keksoz ki zis ou al kot bann lakonpannyen, ou kapab demann zot bann original copy of their invoices, e nou ava fer sir ki sa, letan oditer i vini for the next one, i ava have sight of. Selman problenm ki ou riske gannyen, se ki ou pou annan landrwa petet serten konpannyen, akoz si nou pe koz sa peryod Zanvye ziska Avril 2018, ou riske pa gannyen. Nou ava fer nou mye, nou ava ganny maximum. E sa ki nou pa gannyen, sa si nou ganny peye through zot kont, si nou ganny peye through zot kont, i pou bezwen la. So, si ou deza donn nou sa statement. Actually, i annan sa analysis ki mon'n donn ou ki tou sa bann amount, mon'n indicate pourkwa, me selman la nou kapab petet apre siport sa avek sa bann original invoices. Nou ava fer audit gannyen. Wi, OK. Definitivman. Onorab Labrosse. OK, mersi. Nou kontinyen. Apre osi, en lot pti pwen ki'n fer resorti dan rapor Oditer Zeneral, i konsernan non-financial asset. E ler mon pe get bann dokiman, mon vwar ou pe fer, i annan travay ki pe ganny fer lo la. Kekfwa ou menm ou ti kapab donn en pti detay byen bref kot nou ete ozordi. All assets are accounted for, me selman la ki nou le fer se registrar pe, mon'n met li work in progress, en. Akoz registrar pe an se moman follow additional training pour fer sir ki i pli conversant avek sa asset register, e pour fer sir ki tou bann query ki'n monte, i pa bann query ki pou mont ankor letan nou annan nou next audit. Mersi bokou, Madanm Mohideen. Onorab Labrosse. Ok. Msye Chair, mon krwar mon annan zis en dernyen kestyon pour Madanm Mohideen avan i ale. En lot zafer ki mon war zot in pe fer resorti, i mannyer zot purchase bann keksoz. Par egzanp, nou pe koz lo kotasyon. I en challenging osi ki nou'n rankontre ek de trwa antite ki'n vin isi. Oditer Zeneral ankor pe dir ki zot pe obzerve ki zot pa pe swiv sa regilasyon ki zot rod trwa kotasyon. Kekfwa la ou ti kapab donn nou an bref. Apre dernyen, mon ti a kontan ou koz en pe lo bann, zot in koz en pe lo write-off registered. Mon mazinen pe koz lo bann asset kekfwa ki zot in write off. I paret mwan, ler mon pe get rapor Oditer Zeneral, i pa pe satisfe mannyer zot in fer, akoz i ankor pe dir ki zot pe obzerve ki pe persiste. Kekfwa la ankor enn fwa, si ou ti kapab donn nou en pti pe plis detay. Mersi. Mersi, Madanm Mohideen. Ok. Sa issue of quotation i noted. Nou osi tou letan oditer in vini in fer rapor, nou'n vwar pour dir sa i en defayans. Me selman mon kapab donn garanti, parey mon pe dir, avek sa sistenm ki la i an plas, kot nou annan en registrar pour konmanse ki annan plis kapasite, e osi sa tranzaksyon ki nou fer through finance, e i fer ki finance i ensure ki nou osi pe adhere to tou bann regulation. So, si ou pou demann mwan sa, i en defayans, me pour mwan, mon vwar li resolve, akoz moving forward, nou annan mekanizm or sistenm ki nou'n met an plas pour nou fer sir ki i pa ganny repete. E pour asset register, i tou ansanm li, en. Letan ou pe devlop ou asset management system, ou pou annan tou. Ou pou annan osi sa, konmsi ki mannyer pou eventually, si ou annan write-off pour fer. Me selman zis pour note ki council originally, i ti zis en group dimoun ki ti meet pour fer en travay. E se letan mwan mon'n vin chair ki nou pe donn li striktir, prezan ki nou'n petet pe rod lofis pour fer li annan en bon lankadreman. So, at this point, nou pa vreman annan asset ki nou bezwen write off, me selman nou bezwen fer sir ki menm si nou pa pe write off, prosedir write off i bezwen egziste, e sa i pe ganny fer dan sa travay ki nou pe fer dan sa management system. So, tou keksoz i pou an plas. That's why mon dir i work in progress. Mersi bokou. Mon vwar Onorab Gill i annan en kestyon. Onorab. Mersi, Mr Chair. Bonzour. Bonzour. Mon annan en kestyon apre en sizesyon plito. Premye kestyon se sa asset management software. Ki kantite dele ki ou'n donn ou lekor ki sa pou vin an loperasyon fully? Ok. Parey mon'n anonse, letan sa former registrar ti'n resign, in pran nou bokou letan pour nou find a replacement, e nou fek ganny replacement August last year. Sa management system in fini ganny mete lo sistenm. E i annan serten travay, parey mon'n vwar, mon annan en lalis register ki mon'n anmennen, se zis la, zis training ki pe ganny fer. So, training, i en training ki fer ek finans, e i ongoing, e mon kapab donn garanti ki by the next audit, sa training i pou'n ganny fer e ki tou sistenm pou'n an plas. Mersi bokou. Onorab Gill, ou annan follow up? Wi, annan zis petet en keksoz ki nou devret note, se sa inabilite dan bann abilite bann staff konsernan pour met bann prosedir finansyel an ord. Parey Chairman in mansyonnen boner, i en keksoz ki nou'n war i repete tou bann antite ki'n vini. Me ler ou ti pe donn ou lentrodiksyon, ou ti mansyonn training, konmsi i annan en konponan training osi ki pas kot zot. E petet sa weakness dan finansyel, ou nou kapab dir dan civil servant ase prominan. Petet sa i en size ki mon ti a sizere Council i, petet i zet en lizye pli for lo la, pour kapab, pour nou, as sa bann training i vini, petet asire ki i annan en konponan ki tous sa bann weakness ki nou pe war toultan. Actually, apard ki Forum Sosyal, me selman bann lezot ki, bann lezot antite. Mersi. Mr Chair, just pour wrap up, Mersi, Onorab Gill, Madanm Mohideen. Yeah, just pour wrap up, pour dir ki, actually, mon krwar i annan en gro travay ki'n ganny fer ant bann antite parey nou menm ki bezwen kapasite avek finans. Akoz oparavan, nou ti napa, parey nou dir, en financial controller ki ti oversee ouswa ki ti travay avek nou. Konmela lamazorite bann antite, nou annan en desk officer at finance, e osi nou annan sa financial controller ki nou travay avek. Mwan, pour mwan, sa i fer plis sans, akoz dapre mon lopinyon, i pa fer sans pour ou annan, akoz letan ou annan en council, menm si i ptipti, tou fonksyon i bezwen fer. I bezwen fer tou procurement, i bezwen fer tou financial. So, ou pou bezwen al rod ou en dimoun ki at that level pour li kapab fer tou sa bann fonksyon. So, pour mwan, i fer plis sans ki si ou kantite travay i pa bokou, ki ou share resources. Konmsi mon pa pe vwar, pour le moman, i fer sans pour nou annan en fully qualified accountant ki osi konn procurement to be based at the council. I fer plis sans si nou kapab share sa resours avek en lot antite dan gouvernman, e se sa sistenm ki nou'n diskite, ki nou'n met an plas, e mon vwar li, parey mon dir, i en sistenm ki pe marse. Akoz si zot pou get rapor odit, lamazorite bann konsern i up to the 3 months. Napa bokou konsern, napa ditou konsern ki'n leve. Si ou pe regarde pour sa month after April in 2019. Sa i vedir ki up to sa peryod ki kont in fermen, tou keksoz in tonm an plas. Akoz nou annan en sistenm pour kade la. Akoz nou'n vwar bann defayans, nou'n regard rapor odit, nou'n vwar bann defayans, e as a result of sa bann defayans, nou'n rod en sistenm ki marse. E sa sistenm ki nou rode ki marse, nou'n osi fer sir ki nou pa pe zis apwent en dimoun for the sake of it, pour nou kapab redres bann defayans. Nou'n rod en formula ki marse, me ki osi save gouvernman larzan. E pour mwan, sa sistenm pe marse. Mersi bokou, Madanm Mohideen. Mon pou donn laparol Onorab Mondon. Onorab Mondon. I paret bon, pli ou pe koze, pli i paret mwan bann manm prezan pe realize zot annan en pti kestyon an plis ki zot pe demande. Mon happy pour mwan eklersi. So, ki nou pou fer, i enportan ki Madanm Mohideen in adres lamazorite bann kestyon ki Onorab Labrosse in souleve. Mon pa konnen si ou annan en kestyon adisyonnel ou ti le demande? OK, so nou pou demann sa bann kestyon, me selman mon pou demann bann manm pour fer zot kestyon presi e pour Madanm Mohideen fer son larepons bref e presi. So nou pou konmans avek Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Mon kestyon i tous size handover ki sorti dan sa rapor. Me si mon le ou met sa pour osi konman sef administrasyon piblik. E sa i en defayans, sa handover. OK, sa ou pou demann li avan i ale. So nou a tenir lo sa menm, ou ava demann li avan i ale. Ale. OK. Onorab Romain. Mersi, Mr Chair. Bonzour, Madanm Mohideen. Well, mon'n ekout ou, mon krwar ou konn ou louvraz, ou'n kapab eksplik tou sa ki'n arive pour kapab rektifye sa bann problenm. Sa ki mon'n vreman kontan tande, ler ou dernyen moman la ou'n dir ou annan en sistenm an plas ki ou'n mete pour rektifye sa bann problenm, kot ou'n vwar apre Avril, ou pa pe vreman vwar nanryen, akoz tou keksoz pe tonm an plas. Alors mon kestyon, an vi ki ou'n pran sa nouvo pozisyon osi tou, felisitasyon, by the way, mon ti a kontan ou share sa bann lenformasyon avek lezot bann antite. Non, nou pou pran sa kestyon dernyen, nou pou reste lo Social Workers Council. Ale, OK. OK? Mersi, Mr Chair. Onorab Gabriel. Mersi, Mr Chair. Bonzour, Madanm Mohideen. Bonzour. An vi ki nou annan en bon pe problenm sosyal dan nou pei actually, si ou annan lenformasyon petet, si ou ti a kapab update nou petet, konbyen social workers i annan. OK, sa lobzervasyon i lobzervasyon Onorab. Pour le moman, so Onorab i ava al lo son kestyon regarding lakantite problenm sosyal ki annan. OK, ou ava al lo kestyon direk pour Social Workers Council, Onorab. Yes. Dan pei actually. Non, Onorab, ou al lo kestyon ki ou pe al demande pour Social Workers Council. Lo, ou fini dir nou i annan en pe problenm sosyal, OK. Yes. Ale, ou demann ou kestyon prezan. Ou kestyon. Ou napa ou kestyon. Ou demann li, wi. Yes, sanmenm sa. Yeah, sorry. Konbyen social workers i annan actually kot ou dan ou departman social ki tonm anba zot parasol petet? Actually, nou pa anploy okenn social workers, nou, council. Nou just register. I sort of like nou donn zot en license ki deklar zot fit to practice. Savedir petet reponn li. E lo register la, mon actually, at that, mon kapab fer ou ganny sa lenformasyon. E so, apepre en trantenn ki register, me selman the exact figure, Onorab, sa mon kapab fer ou ganny sa lenformasyon. Konmsi mon pa'n note pour mwan vin avek. 30 social worker, en? Nou annan, ou konnen nou annan bokou ki fer social workers. Nou annan bann school counselors ki fer social worker, nou annan a lot of other professions. That's why, letan mon ti konmanse, mon ti pe dir, si nou kapab reviz lalwa, nou kapab pli kontrol sa landscape social work. Akoz zis sa ki anrezistre, i kapab servi sa tit social worker, e i annan ki al dan lezot field of social work ki pa pe servi sa tit social worker, alor la nou pa kapab regulate zot. Nou'n touse lo sa pwen lo konmansman. Onorab Labrosse. Chair, mon kestyon i pa neseserman lo rapor Oditer Zeneral. Vi ki Miss Mohideen i la avek nou, i annan zis en pti keksoz mon ti a kontan en pti leklersisman lo li. Actually, pour vin en social worker, ou bezwen annan en diploma, si mon... Kestyon i an ord, kestyon i an ord, kontinyen. Diploma in social work. Social work, yeah. Prezan mon pe gete, par egzanp, mon konnen ki dan lepase, annan bon pe dimoun ki ti pe fer social work, kekfwa ti napa sa loportinite sa letan. Kekfwa la, konman Social Workers Council, ki zot pe gete pour sa bann dimoun ki napa diploma, ki pe fer social work? Actually, letan nou ti konmanse konman council, nou ti ankouraz lamazorite dimoun ki pe pratik social work pour al fer sa diploma in social work. I annan bon pe ki'n ale, me selman la, an plas osi nou annan sa ki nou apel recognition of prior learning. E through recognition of prior learning, letan ou on the job, i annan en kantite konpetans ki ou gannyen. So, avek NIHSS, zot kapab get zot competence assess, e sa i ava kapab donn zot sa kalifikasyon. Letan ou fini fer recognition of prior learning, si i annan serten mank, prezan ou zis bezwen al follow sa one or two courses pour ou ganny sa kalifikasyon. Zis pour mwan note, Mr Chairman, ki en bon pe pei dan lemonn pe met masters level qualification pour ou kapab function social work. Akoz social work dan lemonn, isi, se osi ki Sesel i vin pli konplike, e avek sa konplikasyon ki vini, nou pe vwar ki petet sa konpetans ki ou bezwen pour ou kapab delivre ek sa bagaz, ou bezwen sa kalite kalifikasyon. E selman Sesel, mon krwar, nou konmans ek en diploma, Liniversite Sesel i annan bann lantrennman ankor ki pe fer, e ek letan nou ava revize, nou a regarde si nou pou kit li sa minimum diploma, ouswa si pou annan sanzman. Me selman sa i en travay a long term. Savedir zot pou move away from a system annan bann sort of short courses oubyen bann pti, i ava annan ki pou ed dimoun ganny professional development, me petet zot pou advocate for en more robust pour system, kot zot ava annan en proper training module pour bann, apre ki zot in fini fer zot, petet zot kapab apel sa zot undergraduate, zot diploma level, pour zot move to the next one. Actually, en lot keksoz la ki nou le sanze avek council, i napa criteria pour ganny relicense. Konmsi once ki ou'n fini fer ou diploma, you are registered. Me selman napa kriter kler what you need to do to be relicensed. Sa i en travay ki nou pe fer lo la pour nou ankouraz CPD. OK. Mersi. Onorab Gill, ou ti'n lev lanmen. Apre mon pou donn Onorab Mondon. Onorab Mondon avek Onorab Romain, zot kestyon i parey. So, Onorab Mondon i a demann sa kestyon, i ava satisfer larepons pour Onorab Romain. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Annefe, in reponn en bout akoz mon ti pe al demann li, depi ler in pran council, ki bann challenges ki, baze lo ou vizyon ki ou annan pour council, ki bann challenges ki ou santi ki ou bezwen overcome pour ou ariv lo sa bi kot ou le met sa council? Madanm Mohideen. Onorab, Madanm Mohideen, ma reponn dan one word. Egzakteman. Mersi. Onorab, nou pli gro challenge se lack of understanding of social work. Ki tou dimoun i krwar i kapab fer social work. E menm petet annan de ler bann MNA i fer social work, non? OK, taler nou ava ganny en problenm bato, so nou pa al ladan. Bon, e pour dernyen, in fini, wi, in dir one word. Akoz sa kestyon ki ou'n demann li pou donn nou en pe letan ki Madanm Mohideen pou eksplik. Si mon pou eksplik tou, i pou pran letan. OK. Onorab Mondon. Wi, mersi, Mr Chair. Parey mon ti pe dir, par lefe ki ou osi annan sa sapo sef ladministrasyon piblik, eski ou'n rekonnet ki annan en defayans kot i konsern handing over bann travayer ler zot sorti, sirtou dan bann pozisyon enportan dan servis piblik? E eski i annan en plan pour kapab adres sa size? Mersi. Mersi, Madanm Mohideen. Mon konnen kestyon i napa pour fer avek social work, me Onorab in demann en kestyon ki pertinan. Wi. E lefe ki ou annan sa fonksyon, desizyon, it's up to you, pa devan komite pour reponn sa kestyon, me ou kapab swazir pour donn sa lenformasyon briyevman ki ou anvi donn nou. Mersi. Petet mon a link li en pti pe avek council as well, ou konnen. Vre, petet mwan letan mon'n take over, in napa proper handover, e osi letan nou registrar in ale, i annan en rezon akoz handover pa ti ganny fer, selman mon pa pou al ladan. Be ou vwar, parey ou pe dir, i annan sa weaknesses letan napa sa proper handover. E sa ki ou santi toultan ou bezwen vini pe rekomanse. So, wi, mon krwar i en pwen ki ou'n fer ki tre enportan, ki nou met bann striktir an plas, ki annan handover, me osi travay ki nou pe fer en pti pe ek result-based management la, kot nou pe dir ou pa plan pour lekor, me ou plan pour lorganizasyon. Menm striktir ki nou pe dir pe met an plas, nou pe dir bann minis, ou pa pe met striktir an plas pour en minis, ou pe met striktir an plas pour sa minister, e tousala i pou parti sa handover ki a fer ki pou annan sa long term continuity ki nou pa santi, parey mon pe dir, ki toultan tan i annan sanzman dimoun ouswa sanzman, whatever sanzman, ki nou santi nou bezwen rekomanse. So yes, i en travay ki pe fer. Mersi bokou. Onorab Romain, mon krwar in adres ou kestyon, ou ti al en pti pe pli larz ou? Non, ou pou pa al laba, Onorab Romain. Ou a ganny sans fer li, OK? OK, so, nou ava remersi ou pour letan ki ou'n pase avek nou, Madanm Mohideen. Mon krwar travay ki bann social workers i fer i en travay tre enportan e zot bezwen tou sipor posib. Nou rekonforte ki i annan en konsey ki la, ki pe regard lo lanrezistreman bann social workers, me petet osi konsey i devret annan en rol en pe pli larz dan nou lopinyon ler nou pe ekout ou, pour osi regard en pti pe dan kalifikasyon, stati social work li menm, konsep social work Sesel. E sa i ava anmenn inevitableman bann diskisyon lo bann kondisyon ki bann social workers i ladan, si ou le annan en lizye an deor pour regard sa ki pe pase ek bann social workers. E mon asire bokou zot i fer en bon pe travay, travay ki bokou nou petet pa ti pou le fer. Mon swete ki bann MNA ki pe esey fer travay social work, zot angaz zot ek bann social workers dan distrik pour ganny gidans lo ki mannyer pour fer li. Apre tou, nou tou nou travay avek piblik. Me mon annan bokou ladmirasyon pour en dimoun ki kapab, malgre li i ava annan son problenm kot li, kot son fanmir, i pe esey son mye pour li al rezoud problenm en lot dimoun. E sa pour mwan i en keksoz ki formidab. E ler ou annan dimoun ki kapab fer sa, i montre ou pour dir nou en sosyete ki annan bokou konpasyon, nou sosyete ki annan bokou lavenir pour en sosyete ki kapab mentenir sa kalite konpasyon. So nou swet ou bonn sans dan ou fonksyon. Mon pou donn ou dernyen parol. Fonksyon konman chairperson sa konsey. E nou swete ki bann plan ki sa konsey i annan i kapab realize. Nou ti ava apresye si ou ti kapab relate avek nou, donn nou en pti pe detay ki bann plan konsey li menm i annan, going forward, ki bann keksoz ki zot annan lentansyon travay lo la. e fer, e nou, nou ava regarde from nou perspektiv, ki mannyer nou angaz avek bann lotorite konsernen pour asire ki annan sa sipor neseser pour bann social workers dan travay ki zot fer. E mon asire bokou zot ki'n swiv nou bomaten, zot ti ava annan lezot kestyon zot ti ava anvi demande, me probableman ou pa pou sa dimoun ki sipoze reponn sa bann kestyon, e i ava meyer ki a en moman donnen nou annan en diskisyon pli larz lo sa size. Nou pou termin nou sesyon la, mon pou donn ou dernyen parol avan ou ale, si ou annan keksoz ki ou le dir nou. Me selman nou'n apresye enteraksyon avek ou e nou swet ou bonn sans dan ou demars e Onorab Mondon in anmenn ou fonksyon konman Sef Sekreter pour Ladministrasyon Piblik. Nou a osi swet ou bonn sans dan sa fonksyon. E nou swete ki laprosenn fwa ki nou war ou, ou ava annan ankor lezot keksoz ki zot pe fer pour avans stati bann social workers Sesel. Mersi. Madanm Mohideen, mon ava donn ou en dernyen keksoz, dernyen parol. Mersi. Ok. Mwan, mon le remersi, Mr Chair, mon le remersi ou avek ou komite ki travay ki pe ganny fer. Mon krwar konmsi letan nou kapab rann kont, i osi ed nou. Mon krwar accountability i tre enportan. I pa vedir ki tou keksoz ki nou fer toultan nou ganny li 100%. Letan oditer i pase, i flag bann keksoz ki nou pa pe fer byen. Ki nou, nou devret fer, se fer sir ki nou pe travay lo la pour nou anmenn sa continuous improvement. I annan en kantite dimoun i per oditer. Mon krwar si nou ti vwar pour dir oditer letan i vini, i pe fer nou vwar bann defayans ki annan dan nou sistenm. Akoz annan de ler, letan ou pe travay, i annan bokou keksoz ou pe fer, i annan serten keksoz ki ou manke, bann gaps, oditer i ed ou pour vwar, e nou, nou devret donn sa commitment ki letan sa bann gap i ganny identify, nou travay lo la pour nou ganny sa continuous improvement ki nou le vwar dan gouvernman. So, mersi pour ede dan sa parkour pour nou anmenn sa continuous improvement ki nou le vwar dan gouvernman. Mersi bokou, Madanm Mohideen, pour fini lo sa not konman Sef Sekreter dan Ladministrasyon Piblik. Nou ava swet ou bonn kontinyasyon e nou ava met nou pare pour nou akey nou prosen antite ki pour Lasanble Nasyonal. Mersi, Madanm Mohideen. Thank you. Eskize. Nou pou kontinyen avek nou sesyon travay. Antite ki pou vin devan nou prezan se Lasanble Nasyonal. I enportan ki dan sa prosesis ki nou ladan, piblik i apresye lefe ki mon krwar sa i pou fer premye fwa ki Lasanble Nasyonal i pas devan FPAC. Dezyenm. OK, e sa ki enportan se ki Lasanble Nasyonal i pa en antite gouvernman, Lasanble Nasyonal. E mon pou demann, mon pou donn Clerk Lasanble loportinite pour eksplik en pti pe lanvergir konstitisyonnel Lasanble Nasyonal pour ki piblik i konpran deor son rol konman Clerk. Apre, avan nou al dan sesyon. Me avan nou konmanse, mon pou fer Cheryl, Manmzel Rangasamy, fer prosedir neseser avan nou bann envite i konmans reponn kestyon. Mersi. I do swear that I will tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Mersi, Carla. Bon, mersi bokou, Clerk Lasanble Nasyonal, Madanm Tanya Isaac. Mon ava demann ou pour entrodwir ou lekip. Mon pa krwar nou lekip FPAC i bezwen lentrodiksyon avek komite, avek delegasyon Lasanble Nasyonal. Me toudmenm, non, mon pa krwar nou bezwen al ladan sa pour zis en legzersis ki Madanm Clerk i konn tre byen lekel bann dimoun ki la devan li. Mon ava demann ou, Madanm Clerk, pour entrodwir bann dimoun ki lo panel avek ou avan nou konmanse. Avek plezir. Mersi, Mr Chair. Mersi tou bann manm pour envit nou lo plato pour nou vin reponn kestyon pour Bidze Lasanble Nasyonal. Bonzour à tous. Lo mon panel avek mwan, mon annan Msye Godefroy Hermitte, ki li DG pour Corporate Services and Facilities. E lo mon kote gos osi, mon annan Madanm Ghislaine Thelermont, li nou senior accountant kot Lasanble Nasyonal. Mersi. Mersi bokou, Madanm Clerk Lasanble Nasyonal. Mon ti a kontan, avan nou konmanse, fer kler serten eleman enportan ki bezwen ganny fer, akoz mon krwar i enportan ki nou konpran rol Lasanble Nasyonal e manm piblik konpran rol Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal i pa en antite gouvernmantal, i enn bann brans gouvernans dan Sesel e i ganny son manda anba Konstitisyon. Parey nou ti tande yer avek Human Rights Commission, nou enn bann antite ki malgre nou ganny nou manda anba Konstitisyon, nou still resevwar en bidze ki ganny soule, kontrole par Minister Finans. E nou swiv bann menm regilasyon finansyel ki bann antite gouvernman. E malgre ki se nou ki pas lalwa pour determinen ki bann regilasyon ki sipoze ganny fer, nou napa drwa pas lalwa pour nou prop regilasyon, nou ki mannyer ganny fer. So nou, for all intent and purposes, nou ganny konsidere konman en antite gouvernmantal when it comes to bann regilasyon finansyel. Yes. E mon krwar i byen ki se Oditer Zeneral ki odit kont Lasanble Nasyonal, sa i ranforsi lendepandans Oditer Zeneral e ranforsi son rol konman Oditer Zeneral pour li fer son travay. So, avan nou konmanse, Clerk Lasanble Nasyonal, mon ava demann ou pour zis entrodwir en pti pe ou rol konman Clerk Lasanble Nasyonal, pour ki manm piblik i konpran, e ki mannyer fonksyonnman Lasanble Nasyonal i marse briyevman, apre nou ava al dan bann eleman ki'n ganny souleve dan rapor Oditer Zeneral. Mersi. Ok, mersi, Mr Chair. Lasanble Nasyonal, mon krwar tou dimoun i konnen ki i annan sa trwa rol ki Konstitisyon i donn li. I annan sa rol reprezantan, kot zot ganny elekte direkteman oubyen proporsyonnelman pour zot reprezant bann dimoun dan zot distrik, me lapopilasyon Sesel an zeneral. Apre zot annan sa rol oversight, ki se zot ki hold the government into account, lo kote son bidze, lo kote bann polisi, bann progranm, se Lasanble ki annan sa rol. Apre Lasanble i annan sa rol kot i legislate. I sel landrwa dan Sesel, sel enstitisyon ki pas lalwa. E zot ki bann dimoun ki debat lo tou bann lalwa ki pe ganny ranforsi lo later Sesel, me osi bann konvansyon ki Sesel i sinyen. Lefe ki Sesel nou annan en presidential system, so se Lasanble i bezwen donn son laprouvasyon bann lagreman, bann kontra enternasyonal ki Sesel i sinyen. Apre i annan bann diferan pozisyon osi ki fodre pas kot Lasanble pour ganny aprouve, par egzanp, Komisyoner Lapolis, anbasader, minis, tou sa bann pozisyon, se Konstitisyon, dan Konstitisyon i demande ki Lasanble i bezwen aprouve zot bann apwentman. E mon pozisyon konman clerk, i annan de rol. I annan sa rol prosedir, kot se clerk Lasanble ki li i annan sa bout ladministrasyon Lasanble sitting li menm, kot li ki annan sa bann bout kot i donn sa procedural advice the Speaker, e fer sir ki bann travay bann manm lo kote komite e lezot sa i ganny fer. E apre clerk osi i annan sa bout ladministrasyon ki bezwen fer, akoz li ki the head of the secretariat. E as the head of the secretariat, li osi i bezwen pe travay anba bann regilasyon ki bann lezot antite gouvernman i annan. Par egzanp, nou osi nou bezwen vin devan FPAC akoz nou budget dependent, e nou bezwen vin devan FPAC pour nou pran kestyon, e Clerk Lasanble i the accounting officer pour Lasanble Nasyonal. E se pour sa rezon akoz ki li ki bezwen vin devan FPAC pour vin reponn kestyon. So, vwala an bref, Mr Chair. Mersi bokou, Madanm Clerk. Mon krwar sa leksplikasyon i ava ed bokou dimoun pour konpran rol Lasanble Nasyonal e osi rol Clerk Lasanble Nasyonal. Prezan nou pou al direk dan bann eleman ki'n ganny souleve dan rapor Oditer Zeneral. Se mwan menm mwan ki pou gid nou through sa sesyon kestyon lo Lasanble Nasyonal. Premyerman, nou pou pran sa size personal emoluments ki'n ganny souleve. OK? Prezan, ladan i koz lo payroll Lasanble i consist 50 anplwaye. 33 manm, 33 constituency clerk, 58 ex-member of Lasanble Nasyonal, Desanm 2019. Premye kestyon mon ti a kontan demann ou se, eski bann manm Lasanble i ganny konsidere konman anplwaye Lasanble Nasyonal? Mersi, Mr Chair, pour sa kestyon. Zot pa ganny konsidere konman anplwaye Lasanble Nasyonal, me selman lefe ki zot pe ganny gide anba en regilasyon kot zot bezwen ganny sa reminerasyon anba Lasanble Nasyonal. So nou, nou manage zis zot saler, ki zot ganny sa, zot salary slip e lezot, me selman zot saler li menm li i pa avek Lasanble Nasyonal, i dan en central vote, e sa i ganny disburse on a monthly basis to you. Se pour sa rezon ki mon demann ou sa kestyon, se akoz sa statement an relasyon avek payroll Lasanble, kot i consist of 50 employees, i bezwen ganny korize. Nou pa bann anplwaye Lasanble Nasyonal. E mon krwar sa i en keksoz ki nou pou bezwen rektifye pour nou kapab pran sa bout ki konsern saler bann MNA e sa bout ki konsern saler bann travayer Lasanble. Onorab Arissol, ou ti annan en kestyon? Mersi, Mr Chair. Bonzour tou bann manm. Bonzour Madanm Clerk avek ou lekip e tou dimoun ki pe ekoute. Mon ti anvi retourn lo sa zafer personal emolument, Mr Chair. Letan mon pe get rapor Oditer Zeneral, i dir nou annan 58 ex-members of the National Assembly. Eski letan nou pe koze la pour lenformasyon piblik ki pe ekoute, konmsi apard nou 33 manm, nou annan osi deor laba 58 ex-members of the National Assembly? Konmsi en lenformasyon sitan enteresan. Savedir sa ki nou pe koz lo la, prezan sa 58 avek nou 33 ki deza la i fer nou en total 91, si mon'n byen konte, oubyen zot enkli ladan. Konmsi bann dimoun ki'n pas atraver Lasanble Nasyonal, sa lenstitisyon ki zisteman nou pe odit son, nou pe pas en pe dan son kont. Eski sa i leka, zot kapab donn en pti pe legzanp, en pe detay lo la? Mon krwar i bann lenformasyon kekfwa ki dimoun ti a kontan konnen. Mersi, Mr Chair. Mersi Onorab. Madanm Clerk. Mersi, Mr Chair. Onorab Arissol, sa 58 ex-members, i bann ex-members ki pe resevwar en pansyon, baze lo sa Act pour pansyon ki bann manm i gannyen, bann ki'n ex-members. E sa la, sa pansyon li menm li, pa nou, sa fon li menm li pa nou ki administre, se i santral. Me nou, nou annan lo nou payroll lalis tou sa bann dimoun ki nou, nou kite dan nou record pour nou konnen lekel bann manm ki pe resevwar. So basically, still nou annan sa lalis, nou annan sa dan nou record. So, vwala rezon akoz. Savedir dan nou bidze, letan nou pe fer, letan nou pe mazinen kantite dimoun ki pou annan la, nou pran zot an konsiderasyon. Akoz i form parti still nou bidze, letan zot nou gannyen avek Minister Finans. Me selman, ler pour disburse larzan, i santral. Sa i zis bann en record pour nou, pour nou konnen kantite dimoun ki nou annan, ki konsern Lasanble, basically, ki prezan nou ki dan nou record. Me selman larzan depanse, kot i pou tire, sa i santral sa. Mon pa konnen si mon pe eksplik sa byen. Onorab Arissol. Non, ou'n eksplik byen, Madanm Clerk. Selman mwan, mon pwen sete, ou konnen sa konesans bann dimoun ki'n pas atraver Lasanble Nasyonal. Pa neseserman an relasyon avek sa ki zot pe gannyen. Konmsi, pour nou bann zenn deor konnen pour dir depi 1993, si mon pa tronpe, nou'n annan nou en cohort of ziska prezan, letan nou'n get dan sa, i annan nou 58 manm Lasanble ki'n pas atraver sa parkour, e la nou annan ankor 33 ki pe fer sa parkour. So ki fer nou en total, letan mon konte, Mr Chair, 91 manm Lasanble Nasyonal. So sa bout enteresan konmsi ki'n la. Ou annan sa bann dimoun ki'n fer serten kontribisyon an relasyon avek bann travay. 32, a leksepsyon Onorab William, mon krwar. Wi. Ok, mersi Mr Chair, mersi Madanm Clerk. Mersi. Ok, mersi bokou. Prezan, an relasyon avek lenformasyon ki ou'n donn nou, annou al lo members entitlement for allowances, ki enn bann keksoz ki'n ganny flag dan rapor Oditer Zeneral. Yes. Bann Manm Lasanble i resevwar en sipor ki zot apel sa en constituency support allowance. E sa i anba en dokiman titled Leaders and Members Entitlement. Ok, ki donn ki bann Manm Lasanble Nasyonal e bann MNA ki dan en constituency i ganny support allowance of 17 000 roupi. Eski ou kapab dir nou ki sa 17 000 roupi i sipoze kouver? Ok, mersi Mr Chair pour sa kestyon. Sa larzan i sipoze pe kouver tou bann depans ki bann Manm i fer lo kote zot distrik. Parey nou konnen pour dir bann Manm zot annan zot sa rol reprezantasyon. Zot bezwen pe administre zot distrik kot zot in ganny elekte oubyen menm proporsyonnelman. Zot annan zot bann travay ki pour Lasanble, me selman zot bezwen konsilte dimoun dan zot distrik, zot bezwen vwar zot bann dimoun dan zot distrik. Alor sa larzan ki'n ganny mete, sa i pour cater tou bann depans parey bann furniture, Wi-Fi, zot, i cater pour kouver zot bann rent, zot telefonn, zot fuel expenses. Tousala i ganny kouver anba sa allowance. E sa allowance i annan son bann kriter ki vin avek. Normalman, i annan bann resi ki bann Manm i bezwen anmennen. E apre ki nou ti fer sa odit, nou ti tighten en pti gin nou policy. Me selman petet mon ava profite la pour dir i annan en konsiltasyon ki nou ankor pe fer avek Finans lo la, akoz nou pe met en kantite lanfaz lo sa bout rol bann Manm dan distrik. E nou konnen pour dir bann Manm i bezwen kantite resours dan distrik, pour zot fer sa rol ki dan lepase pa'n osi obvious parey i ete la an se moman. So, nou annan nou konsiltasyon avek Finans pour nou kapab zer pli byen sa policy dan lefitir, avek bann nouvo devlopman ki pe pase, sirtou lo kote distrik. Mersi, Mr Chair. Enn bann konsern ki lodit in souleve se ki fason ki sa bann Manm i resevwar sa bann allowance, se ki sa peyman i ganny fer avek sa de parti politik, and then i ganny distribye avek sa bann Manm. Me lefe ki sa i sipoze entitlement ki pour sa bann Manm, ki Lasanble Nasyonal i anvizaze fer, vi ki i asosye ek sa lofis sa MNA. Par egzanp, si nou annan en MNA elekte pour Bel Ombre, sa i lofis MNA elekte pour Bel Ombre, e i bezwen kapab soutenir en lofis, etcetera, pour li kapab fer son travay MNA dan son distrik. Eski zot pe met an plas en striktir kontrol, akoz sa sonm ki ler ou total li tonm apepre 6.7 milyon. Eski i annan an plas en striktir kontrol pour deal avek sa depans ki vin avek sa constituency support, e pour asire ki sa MNA ki sipoze resevwar sa larzan i pe gannyen sa larzan? Madanm Clerk. Wi, mersi, Mr Chair. Actually, sa ki ou pe koz lo la, i en diskisyon ki nou deza pe fer avek Finans. E se pour sa, parey mon'n dir avan, i annan en diskisyon ki ongoing an se moman avek Finans, akoz nou pe vwar bezwen pour nou revwar sa policy, revwar sa whole lankadreman, lafason ki sa policy i ganny manage. E nou pe fer en diskisyon an se moman avek Finans pour nou vwar ki bann Manm, zot petet ganny sa sans pour zot kapab zer sa larzan zot menm zot endividyelman. Lefe ki zot deza annan zot constituency clerk, e i ava pli byen pour zot lofis menm, zot sekretarya dan zot distrik i manage sa larzan. So sa i en diskisyon ki deza nou pe fer avek Finans, e nou pe hope ki very soon nou ava kapab share sa lenformasyon avek bann Manm pour ed zot pli byen dan zot distrik. Mersi bokou. Onorab Arissol, ou annan kestyon adisyonnel? Mersi, Mr Chair. Mersi, Madanm Clerk, pour bann larepons. Mon ti a kontan demann ou, Madanm Clerk, pour konbyen lannen sa allowance ou pe koz lo la i egziste? Eski i annan en travay ki pe ganny fer apre tou sa lannen pour asire ki sa bann allowance ki pe ganny donnen i pe ganny servi zisteman pour sa bann responsabilite ki ou'n dir an relasyon avek sa ki nou pe koz lo la? Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Ok, mersi, Onorab. Sa policy i egziste depi 2014. E i menm policy ki nou'n servi avek sizyenm cohort, e nou pe servi li la, setyenm cohort. Me selman parey mon'n dir, i annan en kantite sanzman ki arive letan ou pe servi sa policy, en policy pa la, i reste pour touzour parey, ou bezwen amande, ou bezwen revize. E nou kot sekretarya, nou tim bidze, nou tim accounts, ler nou vwar pour dir i annan bann demann ki pe vini dan bann distrik, nou bezwen revwar sa bann policy, e se sa rezon akoz ki nou bezwen fer sa bann diskisyon. Akoz nou vwar pour dir keksoz in sanze, e nou bezwen revwar the content of the policy, nou bezwen face realite ki pe arive dan distrik pour bann manm, e met bann demann ki bann manm pe fer zot, bann challenges ki zot pe rankontre an se moman. Petet ki pa ti napa avan, me selman la i annan, so nou bezwen revwar sa polisi dan sa konteks. Mersi, Onorab. Mersi bokou. Onorab Arissol. Letan nou pe koz lofis, ziska prezan Lasanble, zot annan en rikord ou zot okouran, bann manm, eski tou manm ozordi ler nou pe koze, zot annan sa lofis dan distrik, zisteman pour zot kapab deservi zot constituent, oubyen annan serten landrwa ki annan serten difikilte, oubyen lotorite konsernen pe mazin kekfwa fer serten demars pour bann manm? Konbyen an zeneral manm nou annan ki annan e konbyen ki napa, par egzanp, letan nou pe koze? Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Mersi, Onorab Arissol. OK, sa legzersis, se en legzersis ki pe ganny fer an kolaborasyon avek local government. Annefe, zot ki pe antretenir sa travay, plis avek lo kote finans, ki nou, nou pe sivre akoz i enpakte nou bann manm direkteman. So, an se moman, pa tou manm ki annan en lofis. E se sa rezon akoz ki sa polisi prezan i vin en pti pe pa tro, tro kler. E ki sa rezon akoz nou ankor pe fer sa diskisyon avek finans, akoz lefe ki bann manm i annan lofis, i annan napa, e prezan nou bezwen rod en fason pour nou kapab sey manage lafason ki zot travay. Akoz i annan ki bezwen lofis, bezwen al konstri prezan la an se moman. I annan ki ankor menm napa landrwa pour konstri zot lofis pour zot. Oubyen landrwa ki zot in ganny idantifye avek en lofis, sa lofis i zis pour zot, zot constituency clerk pa kapab vini akoz zot tousel. Oubyen sa lofis zot in gannyen, son kondisyon pa bon. Oubyen ler zot in gannyen, napa ditou furniture ladan, napa nanryen pour zot travay, e prezan, avek sa allowance ki zot pe gannyen, zot bezwen tou le mwan se aste en pti bout keksoz pour met ladan. E tousala i pran en pe letan pour fer. So, sa rezon akoz ki nou lo kote sekretarya, an konsiltasyon byensir avek bann manm, bann leaders, nou pe vwar ki mannyer nou pou sey manage sa travay ansanm avek local government. Akoz nou, nou kote kot nou, kot Lasanble, nou le fer sir ki bann manm, zot pe fer zot bann rol konstitisyonnel byen, ki zot devret pe fer dapre zot manda. So, nou pe follow up tanzantan avek local government e nou ase azour avek sa ki pe pase. Me selman sa ki nou kapab dir zot, se ki pa tou manm pour le moman ki annan en distrik. Wi, mersi. Pa tou manm ki annan en lofis. Ki annan en lofis, eskiz mwan. E wi, e pa tou manm ki annan en distrik akoz i annan ki proporsyonnel. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Mon annan de kestyon. Mon premye, eski Lasanble apre sak term i demann bann manm pour donn en revi bann travay ki ganny fer dan son distrik, an relasyon avek sa ki nou pe diskite la? E sa i ava en fason pour asire ki vre sa bann travay pe ganny fer. E si sa i wi, eski ou ganny sa avek tou manm oubyen ou pe ganny serten difikilte? Apre mon dezyenm kestyon se, ou konnen, Praslin, La Digue osi annan manm Lasanble, e natirelman zot sitiasyon i pa parey manm Lasanble ki Mahé. Mon kontan pour tande ki ou an diskisyon avek Minis Finans, e eski dan sa diskisyon pe osi pran kont OK, Onorab Gill, nou pou bezwen, sa en kestyon konplike li. Mon konpran akoz ou pe demann sa kestyon. Me selman, ou pe demann sa kestyon konman manm FPAC e ou en manm Praslin, La Digue. Petet ki nou, non, zis pour benefis piblik, nou pou deklar, ou ava deklar ou lentere, wi. Natirelman, parey tou dimoun i konnen Sesel, mwan mon manm elekte pour Baie Ste Anne. Me selman sa kestyon i napa nanryen pour fer avek mwan konman manm elekte, akoz avan mwan ti annan MNA, e ler mwan mon pou sorti pou annan MNA. Ekselan. So mwan mon pe koz en keksoz dapre striktir ki zis pour benefisye bann dimoun ki pe aspire pour zot osi Praslin, La Digue demen vin debout kan MNA, pour zot konnen. OK, Onorab Gill, mersi. Sa i lo rikord alor, so ou ava kontinyen avek ou kestyon. Non, mon krwar Madanm Clerk in konpran mon kestyon. Mersi. Mersi. OK. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Gill, pour kestyon. Wi, nou pe fer sir ki tou bann manm zot pe report lo zot bann aktivite ki zot pe fer dan distrik. Annefe, i form parti enn nou bann indicators. ki anmenn dan nou Bidze, letan ki nou pe diskite avek Finans tou le lannen. En bann indicators, se ki konbyen bann meetings ki zot fer dan distrik, lekel bann dimoun ki zot rankontre, lekel kantite bann rankont ki zot fer pour diskit bann bills and so on. Tousala nou rekorde e nou travay pros avek zot bann constituency clerks every year pour nou ganny sa bann statistik. Pour le moman, lamazorite bann manm pe fer. I pa en keksoz ki nou ti fer depi avan, me depi setyenm Lasanble la, i en keksoz ki nou pe fer every year. So, nou okouran bann travay ki pe ganny fer dan distrik. So, e nou ase satisfe avek bann lenformasyon ki pe antre, pour nou kapab met dan nou budget. Letan nou pe plan pour every year. So, sa i enportan, sa bout. Apre, lo kote Praslin, La Digue, wi, letan nou pe fer nou diskisyon, nou konnen pour dir, wi, nou bann manm ki lo Praslin, La Digue, zot annan en kantite bann constraint, akoz zot bezwen sa bout travel pour zot vin attend bann meetings. Parey la mon okouran pour dir ou bezwen attend, Onorab Gill, ou bezwen la lo Mahé pour de trwa zour, akoz ou pe attend meeting FPAC, e menm bann lezot komite ki ou lo la. Nou pe revwar, e zis pour azoute osi ki nou deza annan en pe bann lankadreman pour nou bann manm ki lo Praslin, La Digue. Petet la i zis en zafer ranforsi en pti pe plis lo kote resours ki ganny mete ladan. Me selman sa i en diskisyon ki nou pe fer osi tou ansanm avek Finans. I annan enn de nou bann policy ki pour bann manm ki nou pe revwar an antye. Mersi, Mr Chair. Mersi bokou. So, sa i ava adres sa konsern ki oditer ti'n leve regarding sa 6.7 milyon ki ganny allocated pour sa de parti politik, pour zot bann manm an relasyon avek sipor constituency. E prezan li Oditer Zeneral, i ava fer son travay pour li fer son cross check, baze lo bann lenformasyon ki'n ganny donnen ozordi pour li vwar ki mannyer sa larzan pe ganny depanse vizavi en polisi ki'n ganny dir. Akoz son problenm avek sa, sete ki i pa ti kler ki mannyer sa larzan i ganny servi dan sa polisi ki ti deza egziste. So nou'n adres sa premye problenm. Prezan, dezyenm issue ki nou pou regarde, se konsern sa members claim. OK? Unlike bann departman gouvernmantal, well, sa ki nou'n tande, an se ki konsern Legzekitiv, bann manm Lasanble i bezwen claim an relasyon ek zot bann entertainment allowances. E i annan en maximum of to 12,000. Klarifye pour nou, eski sa 12,000 roupi i ganny donnen ek sa manm lo son kont labank tou le mwan, oubyen eski sa 12,000 roupi i reste ek Lasanble Nasyonal, e sa manm li i bezwen vin submit en claim ler i pe servi en larzan, e ki mannyer sa claim i marse? Eski sa manm i peye avan, apre i vin demann son refund? Klarifye pour nou, silvouple. OK, mersi, Mr Chair. Zis pour ki piblik i konnen, dan lepase nou ti donn 12,000 roupi. In desann la, i 8,000 prezan, i nepli 12,000 roupi ki bann manm i gannyen, e sa i pour en an antye sa, 8,000 roupi. Zis konbyen? 8,000? 8,000, wi. OK. E osi bann manm, sa larzan i pa al direkteman lo zot kont. Parey ou'n dir, zot claim sa, zot fer depans, apre zot anmenn zot bann resi kot nou. E query ki ti annan avek odit, se ki zot ti pe koz lo dokimantasyon. Zot ti pe dir pour dir i annan serten dokimantasyon ki par ler i manke, oubyen ki i pa pe meet kriter. E nou, nou'n tighten en pti pe nou kontrol. So ki nou'n fer la, dan plas ki zis al kot petet Speaker pour li vwar e aprouve, nou fer son director dan son lofis verifye tou sa bann dokiman. Akoz i en ta bann pti resi ki bezwen pas ladan. Li verifye, gete si tou keksoz i annord dapre kriter, e la apre li Speaker i sinyen. Me prezan letan Speaker i sinyen la, letan i vin kot Accounts, Accounts osi i repas ladan pour gete si tou keksoz ki devret la, bann dokiman i la. E la apre nou fer sa disbursement kot nou met sa larzan dan ou kont pour sa ki ou'n claim pour sa. E nou fer sir, e i toultan, i pa depase sa sonm larzan, sa 8,000 roupi every year. Savedir sa sonm 344,681 roupi ki odit ti koz lo refund an relasyon ek entertainment allowance an 2019. Wi. OK, ti as per bann claims ki ti'n ganny fer. Wi. Lo sa, an relasyon ek General Ledger Lasanble Nasyonal. Wi. E prezan, sa ki ou pe dir nou, ki mannyer prosedir sa bann claims i marse la, se ki i annan en verifikasyon ki ganny fer lo sa bann claims. Wi. Eski sa in ganny ekrir dan internal policy an relasyon avek claims ki bann manm pou submit? Mersi, Mr Chair, se sa ki ti manke avan. Se sa bout kot sa director i verifye. So nou'n azout sa bout dan sa policy. E prezan i vin pli kler ki zot vwar prezan pour dir i annan kontrol, i annan plis kontrol prezan lo dokimantasyon. OK, mersi. Nou pou bouz, i annan okenn Manm ki annan kestyon adisyonnel? Nou pou bouz lo payments for goods and services. Lasanble Nasyonal i annan en sistenm an plas pour internally, pour procurement procedures. Mwens ki 20 000, en kotasyon, ant 20 000 ek 50 000, not less than two quotation, above 50 000, not less than three quotations. Mon krwar sa i anliny avek bann regilasyon procurement as well. OK? E i enportan ki nou Lasanble Nasyonal, nou pou ganny held to a higher standard ki lezot landrwa an se ki konsern procurement. Si nou pe demann tou antite pour swiv procurement, then i pou bezwen neseser ki sa antite ki oversight, li osi pe fer parey. OK? Lodit in dir ti egzamin 72 peyman, ki total 1.9 milyon apepre, e in obzerve dan set ka, ti napa competitive quotes, e dan labsans sa price justification, pa ti kapab ganny etabli dan bann sirkonstans swivan. Peyman 612 865 roupi ti ganny fer pour en supplier pandan sa lannen pour donn snacks Lasanble Nasyonal lo 42 diferan lokazyon. Eski ou kapab donn nou en leksplikasyon lo snacks pour Lasanble Nasyonal, ki sa i vedir, e akoz sa peyman ti ganny fer dan sa fason, e ki zot pe fer an relasyon avek sa? Mon not zot repons, ki zot annan en procurement policy ki pe ganny reinforced, e i paret pour dir zot in adres, zot pe adres sa bann konsern ki oditer in souleve, ki annan bann lack dan zot bann policy. So, si ou kapab reponn sa pour mwan, silvouple. Mersi. OK, Mr Chair, mon krwar mon ava donn laparol DG pour Corporate Services, Msye Hermitte, mon ava les li reponn sa en kestyon. Mersi. Msye Hermitte. Msye Hermitte, met ou mikrofonn, silvouple. Non, non, dan milye. Mersi Madanm Clerk, e mersi Msye Chairman. Wi, i annan sa defayans ki'n ganny raporte dan report Auditor General. E parey nou'n vwar dan nou remark, se ki nou'n fini adres sa sitiasyon. A sa moman, ti annan en caterer ki ti pe provide snacks Lasanble Nasyonal, e nou'n move from the letan ki sa rapor ti ganny fer pour nou osi anploy lezot caterers. Pour le moman nou annan, annefe nou target se trwa, me pour le moman nou annan de ki pe provide, e nou annan en trwazyenm ki deza an process pour li submit serten dokiman. E nou fer sa on a weekly rotation basis, e sa osi i anmenn en pti pe varyete dan servis ki nou gannyen avek sa bann caterers. An relasyon avek sa, eski par egzanp, la en dimoun ki pe ekoute, i konnen pour dir Lasanble i servi provizyon servis bann caterers, e ki i bezwen annan osi en standar ki ganny maintain dan sa ki ganny catered for, sa ki ganny provided pour bann manm. Eski zot pe aktivman asire ki i annan bann lekspresyon lentere pour ki bann dimoun ki anvi partisip dan provide sa servis pour Lasanble Nasyonal i ganny sa provided, me prenon kont osi ki Lasanble Nasyonal i bezwen osi asire ki sa dimoun ki pe provide sa servis i annan sa, pa zis standar, me i pou annan sekirite involve akoz ou pe donn manze pa zis bann manm, me i pou osi annan bann lenstans kot i annan bann delegasyon ki pou enkli bann zofisye gouvernman, bann visiting dignitaries, bann serten kantite keksoz. So, eski sa zot pe fer li? Fodre nou mazinen sa ti avan COVID, ti sa sonm. So, mon prezimen la avek COVID, lakantite langazman in desann. So, i pou annan serten keksoz ki nou bezwen fer. So, eski ou kapab dir nou si sa in arive? Ou annan en kestyon lo la pour azoute? Apre ou a pran. OK? Msye Hermitte? Mersi, Mr Chairman. Mon krwar ou'n tap marto lo latet klou, e se sa bann konsiderasyon ki nou pran dan sa process pour nou rod bann dimoun pour cater for the National Assembly. I en kestyon kalite, wi, standar, me osi en kestyon sekirite. E nou'n sey fer as much as possible pour nou pa'n al fer en sort lentere piblik pour dimoun vini, me selman nou dan nou konsiderasyon, sirtou pour de rezon sekirite, nou'n fer en prosedir en pe selektiv. OK, sa bann dimoun zot in anvoy zot quote devan, e baze lo zot quote devan, apre sa i ganny process, i anvoy kot management, e management i aprouve, e vwala ki nou annan sa de, e nou dan prosedir pour fer sa trwazyenm caterer. Thank you. Mersi bokou. Onorab Arissol, ou annan en kestyon? Mersi, Mr Chair. Mon ti a kontan demann Msye Hermitte in regards to quotes. Mon ti a kontan, parey mon ti demann Msye Green, be si Oditer Zeneral pa ti'n pick up sa size annan trwa kotasyon la, eski Lasanble ti pou kontinyen avek enn menm oubyen avek de ek lanmwatye? Selman dan Lasanble zot tann nou souvandfwa pe demann bann lezot antite akoz zot napa trwa, akoz zot napa de, akoz zot annan zis enn? Mersi. Mr Chair. Mersi, en pti moman, Onorab, Msye Hermitte. Mersi Onorab. Madanm Clerk. Mr Chair, mon ava les DG reponn sa kestyon. Mersi. Mersi, Madanm Clerk. DG? Anefe, Mr Chairman. Ou micro i on, DG, en? Yeah, i on. Anefe, non, wi, nou bezwen, dan serten fason, konsyan legzanp ki nou donn deor, e nou sey nou mye touzour pou kapab maksimiz nou bann prosedir pou ki osi nou montre latransparans e accountability. Ler sa issue ti monte, nou ti deza an konsiderasyon e an diskisyon avek Procurement Oversight Unit pou nou shift, akoz, e nou, personnelman, ler mon'n vin isi, nou zwenn en sistenm ki'n la, e pa neseserman ki tou keksoz ti pe mars byen, e nou ti bezwen fer en serten peryod de tranzisyon. E li, SNACS, ki sa letan ti zis en dimoun pe provide, parey mon'n mansyonnen, nou ti konsider li osi avek diskisyon avek POU pou nou kapab anmenn lezot dimoun atraver en prosedir. E la mon krwar nou'n move lo, avek lentervansyon Biro Oditer Zeneral, nou'n move lo sa process, e nou deza an diskisyon prezan pou nou move lo petet en fason plis transparans, e annan expression of interest or tender out sa catering services for the National Assembly, anmenmtan ki osi nou annan fasilite pou nou kapab petet an konsiderasyon annan dimoun permanan si ganny sa tender pou li kapab provide on the site itself. Mersi. Prenon kont ki Lasanble Nasyonal evantyelman i pou bezwen rod son lotonomi finansyel. Sa i en evolisyon natirel tou bann parlman dan lamazorite ziridiksyon. I pa fasil, i difisil pou arive. Eski Lasanble Nasyonal i annan lentansyon etabli son prop kontrol entern? Loditer Zeneral i dir ou i vini, in pran en sampling li. I en menm zafer ki nenport sistenm entern i kapab fer, go through, e petet pick up bann menm keksoz ki Oditer Zeneral pe pick up. Eski Lasanble Nasyonal i annan lentansyon reinforce son kapasite pou li kapab fer sa, pou ki zisteman i ava pe kapab annan en internal control ki ava donn plis konfidans ki konman en antite konstitisyonnel i kapab manage son finans oli tousel e mentenir bann kontrol an plas? Mon krwar ou konpran ki mon pe esey demann ou. Madanm Clerk? Mersi, Mr Chair. Mon konpran ou lo sa zafer otonomi. Sa i en keksoz osi ki nou pe push. E pou nou ganny nou financial autonomy, en pti pe parey ki tou lezot bann parlman dan lezot ziridiksyon. E nou, internally, nou'n already mazin nou bann resours ki nou pou bezwen pou nou kapab pli byen kapab annan sa bann kontrol. Nou konnen pou dir nou pou bezwen en financial controller pou kapab byen zer nou accounts. Nou bezwen en internal auditor ki osi ava kapab asize get tou sa bann samples parey nou pe dir la. Me selman sa enn osi ankor en diskisyon ki nou pe fer, ki nou hope i kapab bear fruit, en pe parey bann lezot constitutional bodies, zot osi zot pe demande ki nou kapab ganny sa financial autonomy ki prezan i ava kapab ed nou pli byen manage nou budget. Mersi, Mr Chair. Mersi bokou. Mon pou bouz lo bann fixed assets. Mon krwar an se ki konsern procurement, zot policy, then i pou osi adres sa, avan mon al lo fixed assets, mon krwar mon pou ale sot sa bout. Sa 105 000 roupi, 525 roupi, e sa 55 100 roupi ki ti ganny peye an relasyon avek de supplier spesifik pou liniform, pou sa lannen. Eski sa enn zot osi zot in adrese? Sa akoz i koz lo three sets of uniforms are provided for each staff annually. Apre, peyman pou sa konpannyen transportasyon, kot dan zot larepons zot in dir pou dir i annan en kontra ki ti ganny tender e renewed timely an Out 2021. Ok? So mon krwar sa bann keksoz osi in ganny adrese, Madanm Clerk? Wi, Mr Chair, mersi. Wi, sa bann keksoz in ganny adrese, so petet mon ava les DG donn en pti pe plis detay lo la. Mersi. Msye Hermitte. Mr Chairman, mersi. Annou pran premye transpor. Problenm ki ti arive se ki i ti annan en provider isi en serten moman, e pandan letan ki nou ti pran desizyon zisteman dan sa tranzisyon pour fer keksoz vin pli transparans e an accountability, nou ti anvizaze met sa transport services on tender. E lapse kot in arive ki nou bezwen admet se ki nou pa ti enform procurement pour dir ler kontra sa enn ki ti la avan in fini, pour demann zot permisyon pour aprouve pandan letan ki sa long process, i vreman pran 6, 7 mwan pour nou kapab complete the tender process for transport services. So we've moved on, e la nou dezyenm lannen, pa lo katriyenm lannen, ki nou transport services i deza lo tender. So sa pour adres sa transport services. An relasyon avek uniform, i osi ti annan en pti pe anomali ladan, me avek lentervansyon Biro Oditer Zeneral, nou'n fini fer prosedir neseser, e la nou annan diferan caterer ki pe, well, provide avek uniform, e nou annan en kontra ki'n fini ganny sinyen, e nou pour en an, e byensir apre en an nou revize avek laprouvasyon management pour nou, si nou pou reste ek sa enn, si nou pou al ek en lot, baze lo ki bann kotasyon ki nou gannyen deor. E mon krwar i enportan pour note pour dir nou fer sa akoz i pa sot 150 000 roupi. Vedir anba 150 000 roupi, nou annan nou internal procurement system ki nou fer fonksyonnen. So okenn keksoz ki pa lao 150 000, then we have to go to POU pour zot fer sa process. Mersi, Mr Chairman. Selman i enportan ki zot gard en record. Ki sak fwa ki zot pou servi sa internal procedure, so that Oditer Zeneral i konnen pour dir internal procedure i ganny servi, akoz si ou fer trwa peyman avek ou internal procedure, i konmsi vin parey en bulk procurement. E par egzanp, si threshold i 150 000, trwa kotasyon, e ou fer trwa peyman 50 000, i vin 150. Orizinalman, ou ti pou bezwen al kot procurement, be ler ou'n kas li. Ou konpran? I kapab donn potansyel pour annan, me ou kapab dir sa, pour annan en keksoz ki kontourn lalwa ki la. So, i kapab donn sa persepsyon ki sa pe arive osi. So, i enportan ki nou bezwen fer sir pour dir, si i annan suppliers, nou bezwen fer sir ki i bezwen different suppliers osi as well. Put that in mind, eh? Note, Mr Chairman. Lot keksoz i konsern nou fixed assets register. Mon pa konnen si i annan okenn manm ki annan kestyon lo sa ki mon'n raise la, regarding procurement. Non, nou kontinyen. OK, fixed asset register. Audit in koz lo sa FAR, fixed asset register, not complete nor updated. Avan menm mon al dan physical verification, kote nou ete avek FAR Lasanble Nasyonal? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou deza annan nou FAR ki la, nou deza pe servi sa software. Letan ki sa audit ti pe ganny fer, nou ti deza annan record pour tou nou bann asset. Me selman zot ti pe vwar, zot ti pe get sa software ki nou ti pe servi. Zot ti pe get dan sa sistenm zot. Menm, me selman la, apre sa audit, tou nou asset in fini ganny anrezistre dan sa sistenm pour le moman la. Wi. Mersi. E tou asset in ganny tagged as well? Yes, as per criteria pour ki Minister Finans in donnen. Me prezan pour benefis nou bann MNA. Si par egzanp MNA i annan en lofis, sa assets ki dan sa lofis, se sa MNA ki aste. Yes. Me i vin pour lekel? I pou, mersi Mr Chair. I pou still en asset Lasanble Nasyonal, kot atraver zot constituency clerk, zot pou bezwen annan zot en fason, en inventory kot tousala i antre. Ou konpran, se sa ki rezon ki nou demann sa kestyon, pour ki piblik i konpran ki nou pe sey nou mye, bann MNA i pou war zot difikilte, sirtou MNA sorti lo Praslin oubyen lo zil. Savedir se ki i pou bezwen annan en rezis ki enkorpor tou sa ki ganny trouve dan lofis MNA. Korek? Wi, Mr Chair, me selman parey mon'n dir, pa tou manm an se moman ki annan en lofis. So prezan, nou, pour nou kapab konmans sa legzersis nou osi, nou bezwen asize annan en konversasyon avek Finans osi, ki mannyer nou pou manage sa, akoz pour nou osi en keksoz ki en pti pe nouvo. Me not lefe ki prezan i annan lofis ki se local government ki'n provide serten pake. Egzakteman. E prezan sa i bezwen lo assets register local government. Yes. I dan lofis MNA ki i pe lwe, ki i son lofis, e anba son bann sistenm sipor, i bezwen ganny tagged pour li vin assets Lasanble Nasyonal. I pou annan assets ki pou annan de tag. So nou pou bezwen fer en fason ki sa i ganny klarifye. Wi, se sanmenm sa mon rezon akoz nou ankor pe fer sa diskisyon, akoz nou realiz konpleksite sa zafer lofis dan distrik. E nou pou bezwen en konversasyon lo ki mannyer nou pou manage lofis, furniture, ladministrasyon, even bann resours, par egzanp, even larzan ki ganny donnen pour manage sa bann lofis. Tousala nou bezwen annan en diskisyon konplet lo sa bout zot rol reprezantasyon dan distrik, ki prezan i pe vin en issue ki nou bezwen sort out. Mersi, Mr Chair. Mersi, Madanm Clerk. Onorab Arissol, ou ti annan en kestyon? Mersi, Mr Chair. Non, mon ti anvi zis kontinyen lo sa ki ou'n dir, Chair, parski letan i konsern larzan, i bezwen reste en issue. I bezwen reste en issue gouvernman, i bezwen reste en issue finans. Me selman mon krwar parey Chair pe dir, si Bel Ombre, Onorab Arissol in rod dan lofis, in furnish, in rod tou son bann zafer. In fer sa avek bi pour dir demen letan i sorti Bel Ombre, i pa pran lofis, met lo son ledo, tou son pake al avek. I bezwen sa lot manm ki vini, li i ganny sa landrwa pour li servi. I zis parey State House. State House Prezidan i ale, State House i reste la, en lot i vini. Me mon mazinen avek lespri lofis ki nou, nou pe servi, i bezwen osi mars parey pour sa enn ki ava vini letan mwan mon'n ale. Mon ti anvi fer sa ti klarifikasyon, Mr Chair, mersi. Se pour sa rezon ki en assets register i la. Assets register i asire ki sa asset i reste la. Akoz sa asset i pa belong to sa endividi ki pe servi sa landrwa. I belong to sa lofis. So ler ou ale, sa lofis i reste. Ou konpran? Me selman i pou enportan ki dan sa prosesis i annan en sistenm ki ganny servi pour record sa bann asset. E en sistenm entern i ganny mentenir pour fer physical verification, which means ki nou bezwen pe war bann zofisye Lasanble al dan bann respective offices pour fer zot bann physical verification. E mon hope dan sa bann physical verification, zot osi provide resours adisyonnel, petet ki bann MNA ava napa dan sa bann lofis. Tousala i bann konsiderasyon ki Lasanble Nasyonal i bezwen pran. Prezan nou ava al pli devan, nou ava koz lo sa year end bank balance, en. Dapre bann bank statements ki ti gannyen, ti annan en balans 389 185 roupi ki ti available lo rekonsilyasyon bann bank statement e cash book 31 Desanm 2019. E sa ti pour peryod ending 31 Desanm 2018. I reaparet akoz si i annan en defayans, Oditer Zeneral pou pick it up e pou remet dan son rapor. Ti annan en balans parey 212 173 mil outstanding apre rekonsilyasyon record ki odit ti rekomande ki Sekretarya ti devret lyez avek Minister Finans pour diskite e fer konklizyon lo year end balance pour bann unspent funds. Minister Finans in ganny enformen lo unused funds e sa ki neseser in ganny fer pour sa transfer. Eski Lasanble Nasyonal ozordi la, zot still bezwen rely lo lyez avek Minister Finans pour fer sa, oubyen zot kapab fer li lo zot menm? Mersi, Mr Chair. Ki nou internally, nou fer, nou met en sistenm ki tou le, ziska le 5 Zanvye, nou notifye Finans of any unused funds ki annan dan nou kont. E sa nou'n konmans fer depi 2020, akoz bann letan ki ou pou vwar sa bann keksoz ki oditer in pick up lo la la, se ki nou ti'n fek konmans en sistenm kot zis remuneration ki ti pe pas kot Trezor, apre tou larestan keksoz ti pe pas kot Nouvobanq. Akoz nou ti pe antre dan sa semi-autonomous. E prezan, sa i sa bout ki letan zot in donn nou sa larzan, sa konponan larzan ki dan Nouvobanq, ti napa personn ki ti pe follow up avek nou pour fer sir ki sa kont laba, larzan ki pe antre ladan oubyen pe sorti, ki mannyer pe ganny manage. E prezan lanmenm la ki odit in pick up sa. E prezan nou fer sir pour dir apre sa odit ki tou le son Zanvye, the following year, ziska dan le 5 Zanvye, nou pran nou bank statement, nou anvoy kot Finans, nou transfer, i en lagreman ki nou'n fer avek oditer pour nou fer. Savedir, dan sa konteks, an relasyon ek sa kont, Unlike en kont ki en dimoun i annan, ki si i annan en savings dan sa kont i reste la e lannen prosenn i regannyen. Sa larzan ki reste dan sa kont Lasanble Nasyonal, li bezwen ganny retournen parey tou larzan ki pa'n ganny spent anba TIS, i retourn back to consolidated fund. Eski ou pe dir nou sa i leka? Mr Chair, wi, akoz i larzan gouvernman in the first place, e si i annan okenn larzan ki reste, nou bezwen account for every single cent ki swa nou depanse oubyen nou pa depanse, e sa i go back dan sa fon. E so nou fer li every year. Mersi, Mr Chair. Mersi bokou. Onorab Arissol, apre Onorab Mondon. Ou'n oke? Onorab Mondon? Mersi, Mr Chair. Mon annan en kestyon lo physical verification of assets, 1.18, ki oditer in dir ki ti napa verifikasyon pandan sa peryod, e ti annan 14 asset. Ler in pran en sample 51 asset, 14 ladan ki ti en valer 99,169 roupi, pa ti kapab ganny konfirmen. Si ou kapab dir nou lekel sa bann asset, kote nou ete avek sa obzervasyon odit, e ki dernyen verifikasyon ti fer lo bann asset kot Lasanble? Mersi. Mersi, Onorab Mondon. Madanm Clerk. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Mondon, pour kestyon. Sa letan odit ti pe fer zot verifikasyon, sa bann asset ti deza la dan bwat. Me selman zot, ler zot ti pe konte, zot, menm si nou ti dir zot pou dir i la dan bwat, zot pa'n ouver pour zot gete. Sa bann lekipman ti pour Media Operations Unit. E zot deza la, zot deza nou met zot lo nou register. So nou napa okenn asset ki vreman napa okenn record pour le moman. Zot ti deza physically la dan Media Operations Unit. Petet avan Onorab ou demann ou kestyon, mon ava les petet DG, si i annan keksoz pour azoute lo la. Msye Hermitte? Yes, Mr Chairman. Zis pour azout en pti gin, se ki parey Clerk in eksplike taler, nou dan sa tranzisyon kot nou pe sorti dan sa vye software pour vin dan nouvo software. Prezan serten lekipman ki ti ganny aste pour Media Unit, i ti la li, me selman i pa ti ankor antre lo sa nouvo software. Ou war, i pran en pti pe letan. Me apre, si mon konpran byen, Biro Oditer Zeneral ti vin verifye, i ti vwar sa bann asset i la. E la, tou sa bann zafer nou'n fini fer antre dan sa nouvo software, so tou keksoz i an ord. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Msye Hermitte. Nou pou termin la avek Lasanble Nasyonal. Mon krwar nou'n depas nou letan par 13 minit. Mersi pour bann larepons ki nou'n gannyen avek Clerk Lasanble Nasyonal. Nou repete e nou angaz tou departman ki vin devan nou pour asire ki an relasyon avek kota, avek procurement bann servis, nou bezwen swiv regilasyon ki an plas e nou bezwen donn loportinite tou dimoun ki kapab partisip dan en tender oubyen partisip dan procurement pour ganny en sans travay lo en keksoz pour zot gannyen. E Lasanble Nasyonal i pa en eksepsyon, i pou kontinyen fer li, e pou bezwen fer li osi parey tou antite. So nou demann Lasanble Nasyonal pour gard rikord, pour asire ki sa bann rikord i kapab ganny verifye kan sa i arive. Avek sa nou pou termin la, e nou pou pran poz lo nou travay, nou pou retournen. Yes, 11:15. Malerezman nou ganny en pe retar dan nou travay bomaten, so nou pou pran en poz la e nou pou retournen 11h15 pour nou kontinyen avek Departman Prizon. Mon ava demann Clerk Lasanble Nasyonal avek son delegasyon pour zwenn nou lo terrace pour pran en tas dite. Mersi.